Assalamualaikum. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Selamat datang di channel kita berdua. Kita berdua itu di channel Acep Said Yasir dan channel aku juga yang namanya Afifah Habib. Ya yang ini. Nah ini yang Acep ya. Nih. Ini. Oke. Yang Terus, ini aja ya, nggak di sini. yang ini Jadi kita tuh mau mengadakan giveaway, tapi giveaway-nya tuh sekarang banget ya, nggak mendadak. Tapi itu kalau mau giveaway-nya tuh kita tuh pas udah 1.000 subscribe dan kita akan mengadakan giveaway barengan. Oke. Dan giveaway-nya itu pas udah 1.000 subscribe kita langsung aja mulai pengumuman tanpa ada perkataan gitu lagi, langsung aja diumumkan gitu. Dan jangan lupa di subscribe, di like, komen, share, dan subscribe pokoknya ya, dan pencet tombol loncengnya. Dan jangan lupa follow Instagram Acep Said Yasir. Kenapa aku nggak disebutkan? Karena aku nggak punya Instagram. Instagramnya tuh kehapus, jadi gitu deh. Jadi gak bisa. Dan di juara ke-1 itu mendapatkan tas squishy jumbo dan slam, terus dan apalagi bunny head. Ya, bunny head. Dan juara kedua tas, bunny head, sama slam aja. Dan juara ketiga mendapatkan tas dan bunny head. Gitu aja. Jangan lupa tapi ya, kalau kalian mau mendapatkan itu, kalian pastinya tuh maunya juara atau juara ke-1. Kalian tuh harus subscribe aja ya, jangan lupa tuh, penting. Dan bye, jangan lupa ya, bye. Jangan lupa subscribe ya. Bye.